Wel, ni'n dal yma yn y Cylch Moch, o'n i'n gael y bras gamu fyna wan, ac oedd yna fochyn o'n sydd amdanau. Prif Pencampwriaeth Moch Unigol, un bwysig yr un fawr, a mae Myrddin James yma'n crafu pen efo fi. Mae'r beirniad wedi bod yn edrych am dipyn, fi o ddim chwinciad yn penderfynu ar y parau, ond tro yma mae'n pendroni nhw hir. Mae'n anodd gweud le eithi, mae'n moch da yma, trwy'r cwbl. Y dyroc sydd hi'n y parau, ond does na ddim dyroc fewn tro yma, achos bod o'n unrhyw fryd arall, ie. Felly, mae yna foch o safon yma, mae yna gymaint o amrywiaeth y fynd oes, felly. Os. Mae o gyd lawr. Mae wahanol cig, mwy o gig yr rhai yn y lleid. Mae wahanol seis, lladd. Mae lot o beth yn dod mewn i'r falle pwyeithau i fan hyn. A Mrs Horsley yn beirniadu o Swydd Efrog, ac oedd ni'n cael gair yma'n gynharach, a mae wedi cadw sawl bryd i hun, felly does gen i ddim ffafreth. Na, sy'n ffafreth ei na. A mae gyd lawr i'r diwrnod. A mi welson ni oedd y gwres dechrau'r wythnos, a rai o'r moch yn eitha wedi llethu braidd, eitha llonydd oedd nhw, ond heddiw, maen nhw gyd yn weld yn siarp. Maen nhw gyd yn cerdded yn siarp na, i gyd o'n nhw. Roedd dim un. Ond maen nhw un badd sy'n ma, maen nhw'n lwcus o'n i. Sy'n beiri a bod sawl badd ma gallen nhw gecran, dy fe. Ie. Un bach i fanc, ni wedi gweld e. Dim byd yn mynd i ddigwydd fel ni nawr. Dim corneli, dim byd ar y funud, ond mae'n dechrau anelu. Ydyn nhw'n ôl am y marc i? Mwy wy'n edrych y Petryn, wy'n gwybod falle bod fi'n biased y bach. Yn anodd peidio licio beth ydych chi wedi arfer a fo mynd ydy, ond... Ond mae cig yn ni, a mae'r Petryn bob amser sy'n braster yno. So ddim braster, mae wedi tycio fan hyn dydy. Mae wedi mynd at y stiward. Gwn i weld. Fydden nhw'n hir nawr. Reit am Myrddin, dwi eisiau ti roed ben ar y bloc. A bwy, sy'n ni'n mynd ar y Petryn a'r hwch Gymraeg yn ail. Hwch Gymraeg. Dydy ddim wedi cael lot o silwr yn Gymraeg. Falle bod hi'n gallu gweld o bell. Reit, mae'n ymwyn am y rhibannau. Pwy sy'n mynd i fynd â hi, sgwni? Prif Pencampwriaeth y Moch yma yn Llanelwedd 2022. So ni'n licio bod yn esgidiau, ra fi ddeud? Na. Un, dwi'n gwybod gymaint o'n moch, a dyn ni wannol saith traed hefyd. Mae'r hwch Gymraeg, mae'n mynd o'r glos. Mae'n mynd o'r glos, Reit. Dwi ddim hyd yn oed yn mynd i drio darogan, achos ys gen i ddim digon o amcan, ond mae wedi gwneud i phenderfyniad. Lle mae'n mynd i fynd â hi? Mae wedi mynd yn dawel, mae yna griw, mae'n gwylio hefyd. Felly mae'n dipyn o bwysau, a bob un a'i barn, dwi'n siŵr, Myrddin. Os. O, mae bob un a'i barn. Ond mae hi'n gallu gweld mwy na neb arall. Yes, mae'n agos ai. Wel, wir! O'n i ddim yn disgwyl hynna. Cymraeg yn mynd â hi. J&S Harmer a Wickham. Geth i ddwrnod gwych di llun yno. Ennill pli gamp y sioe wetha yma. 2019, do. A ni fel gorau'r sioe. Gorau'r sioe. A maen nhw'n dangos defed a bob dim felly. Defed Southdown. Maen nhw fel teulu, maen nhw'n deulu mawr. Mae farm shop dyn nhw. Petryn yn ail. Petryn yn ail. Pawb yn hapus. O'n i'n pet off. Chwarae teg. Myrddin, fel arfer nes dy waith yn wych. Diolch yn fawr iawn ti am dy help. Iawn, diolch.